Si la France, à la sortie de la guerre, est dévastée, privée de près de 10% des hommes en âge de travailler, elle a en charge 3 millions de veuves, 6 millions d'orphelins et 6,5 millions d'invalides. Elle a aussi entraîné sa colonie dans une spirale désastreuse. D'un point de vue économique, la fermeture des marchés dès 1914 est fatale à la Nouvelle-Calédonie. Sur mine, on licencie près de 800 ouvriers. Entre 1914 et 1919, le tonnage exporté va chuter de 50%. Les produits de première nécessité voient leur prix doubler entre 1914 et 1916. Certaines exploitations agricoles de l'intérieur sont mises en vente ou en gérance. Beaucoup de femmes restées seules ne peuvent en supporter la charge. Mais c'est surtout les populations immigrées sous contrat qui subissent le plus la crise, sans moyen de repartir au pays. Une grande pauvreté apparaît alors. Des actes de délinquance naissent à l'intérieur du pays, faute de gendarmes mobilisés ou occupés à recruter des volontaires. Les tribus aussi n'échappent pas à la misère. Mais c'est surtout le bilan humain qui est tragique. Du côté des citoyens français, 193 sont morts pour la France sur 1047 embarqués, soit 18,6%. Tandis que du côté des Kanaks, on en compte 383, soit 35,54%, pratiquement 1 sur 3. De tous les indigènes des troupes coloniales engagées dans le conflit, c'est proportionnellement les Kanaks qui ont versé le plus leur sang pour la France. En 1924, toujours sous le régime de l'indigénat, un monument de la colonie Nouvelle-Calédonie et Nouvelles-Hébrides est érigé à Nouméa en souvenir de la Grande Guerre. Aucun nom des tirailleurs indigènes n'est gravé. Il faut attendre 2001 pour que soient inscrits les noms connus des volontaires Kanaks et autres indigènes des communautés présentes sur le territoire et intégrés au bataillon. 17 Indochinois sous contrat, 14 néo-hébridés, ainsi qu'un Wallisien. Mais en l'absence d'état civil indigène, de nombreux noms de soldats ne correspondent à aucune filiation identifiable, tantôt incorporés sous des surnoms, tantôt sous leur seul prénom chrétien. Tombés pour la France, puis tombés dans l'oubli.